cyntaf y bydd angen i chi ei wneud yw casglu'r eitemau canlynol. Mae'r diagram hwn yn dangos sut olwg fydd ar eich hidlydd pan fydd wedi gorffen. Mae siarcol yn weddillion carbon di-ysgafn heb unrhyw foleciwlau dŵr yn bresennol. Dyma haen waelod yr hidlydd gan fod ganddo'r gronynau lleiaf posibl. Gall yn hawdd amsugno ystod eang o gyfansoddion organig sydd yn hydoddi new mewn-daliant hyliffau. Mae deunyddiau mwy o ran maint ar frig yr hidlydd. Bydd y tywod a'r cerrig mân yn gallu hidlo malyrion mwy o ran maint o doddiant. Dechreuwch trwy dorri'r botel plastig yn hanner yn ofalus iawn. Efallai y bydd yn werth gofyn i oedolyn ddechrau hyn ar eich rhan. Ar ôl i chi gael y dau hanner, byddwch chi'n defnyddio hanner isaf y botel fel y ddyfais casglu dŵr, a'r hanner uchaf i wneud yr hidlydd. Gwnewch ychydig o dyllau yn ofalus yng ngap y botel. Yna sgriwiwch y cap yn ôl ar y botel. I ddechrau gwneud y hidlydd, gwthiwch ychydig o wlan cotwm i lawr i gap y botel. Bydd hyn yn atal y holl deunydd hidlo rhag cwmpo allan. Ychwanegwch y siarcol a byddwch yn ei weld yn ffurfio haen uwchben y wlan cotwm. Yna, arllwyswch y tywod yn ofalus iawn mwyn peidio â gyflynyddu ar y haen siarcol. Yn olaf, ychwanegwch y cerrig bach. Po fwyaf trwchus y haenau, y hiraf y bydd y dŵr yn ei gymryd i basio trwy'r hidlydd, gan ei gwneud yn fwy effeithiol wrth gael gwared amylyrion. Dylai eich hidlydd allu sefyll y hanner isaf y botel blastig. Ewch i'r ardd a chasglu ychydig o ddŵr mwdlyd. Arllwyswch y dŵr mwdlyd dros eich hidlydd a'i oelio wrth iddo fynd trwyddo'n araf. Gallwn weld bod y talpiau mawr o fwd yn cael eu hidlo, ond wrth i ni edrych ar y dŵr yn pasio allan i'r pen arall, rydyn ni'n galw hwn yn hidliad, mae'n eithaf cymylog. Mae hyn oherwydd na all yr hidlydd gael gwared ar holl ronynnau microscopig. Mae yna lawer o foleciwlau mewn pridd na all ein llygad ei gweld fel y mwynau pwysig sy'n helpu planhigion i dyfu. Pe byddwch yn defnyddio'r hidlydd ar drip gwersylla, byddai angen i chi ferwi'r dŵr i gael gwared â unrhyw amhywreiddiau niweidiol sy'n weddill. Gallwch hefyd brynu tabledi deintydd arbennig y gellir ei defnyddio fel cam puro ychwanegol. Mae'r hidlydd cartref hwn hefyd yn cynrychioli cylch dŵr naturiol o ddaear, pan fydd creigiau a phridd yn hidlo'r dŵr glaw cyn iddo cael ei amsugno i ddyfrheinau yn ddwfn yn y ddaear. Pobl sydd yn hylogi, gyda'r holl gynhyrchion cartref, a gwrteithwyr planhigion sy'n cyrraedd ein hafonydd. Nawr ewch ati i wneud eich hidlydd eich hun gartref. Ceisiwch hidlo gwahanol gymeseddau fel dŵr sy'n cynnwys olew neu hyd yn oed glitter neu unrhyw beth arall y gallwch chi feddwl amdano. Trydarwch eich fideos hidlo atom a Triosau Cymru _ CU.